O tanawa among income tanan mamo. Ako nang gipakita nimo sa screen. Ang kana vlogger nga nandato ma'am katong nag-promote og games. So may buntag sa inyo ma'am, sorry no. Na lang jud ko i-explain no. Part sa akong nabasa. Sa tinuod ma'am sir, di ko magpa-apektuhan Ay kabalo ko sa akong gibuhat. Ni message yun siya diri nga sa tinuod lang pangwarta bitaw ng inyo. Pila raman gihatag ninyo sa mga kabos kaysa mga kwarta ninyo sa FB. Moingon pa jud mo na dili pangwarta sa tinuod lang maugod na content ninyo nga manghinatagon mo daghan og views o followers o subscriber ninyo. Get on ka mama pila joy views o pilay ni sulod dollar sa among mga views. O kana ma'am, pilay dollar ana ni sulod. Pila ray dollar ana ma'am? Kwintahan na ang dollar nga gipakita nako. Unya miingon kag pangwartar dining amo ma'am. Sa klaro nga istorya ma'am, bisag muhatag rami sa inyo gamay ra ng 3,000 ma'am, pero sa mga tao ana dako na kay na. Pero sa klaro nga istorya ma'am, ang kanang among 3,000 ma'am ni views may 300,000, 200,000, pero dili may kabawi ana. Tanawa na bisag i-view pa na nimo, imo pa nang i-review na tanan among mga video. Unya moingon kag pangwartar ma'am. Ayaw pag ingon og pangwartar ni amo ma'am kay wala ka dili ka content creator. Adisir ka moingon ma'am, ingon ana kanang content creator ka. Kami nga mga content creator, kami mo'y nakabalo og pilay among earnings. Base nagtuo ka ma'am nga kung mubiyos kag 100,000 pwede mong kwarta. Sa klaro nga istorya ma'am, mubiyos kag 300,000, 500,000. Ang dollar dyan na sa Facebook, 60 pesos, o mubiyos kag 115 pesos. Saan mo na ni mo? Naming kag pangwartar ni nga mo ha? Gabi na ba? Di mo ako ni mo ma'am. Basing miingon ka ma'am nga mubiyos og 1,000. Kuanay dollar na 1,000 pod. Mobiyos og 100,000, ang dalat na 100 pod. Sos og yung anak mga ni ma'am, wa na nakabalay na kong mansyon karon, nakapalit og sports car katong red. Pero wala na namo ginuhuna ma'am. Pero miingon ana ra ka sa among istorya. Miingon pa kada bisan unsa kalisod sa inyong lakaw ang tuso ninyo kay naa grasyan nyo. Nindat kayo hunahuna na una ay muhatag nga wala nang inahanglan og balo sa Dios. Kami ma'am sa klarong istorya ma'am no. Mangkahan talangga. Muhatag mi ma'am dili na mi manginahanglan og mubiyos magdili, ang importante nga nakatabang mi og isig kataw. Pila ra man na inyong gihatag kaysa inyong income na kada adlaw ba mo lakaw og daghatag og dagko nga kantidad. So sa imo ma'am gamay ra ng 3,000 sa imo ma'am kay dato man ka. Pero sa uban nga nang ginahanglan na ma'am dako na kay na. Mingon kag dagko magin ka ma'am. Karon ma'am explainan ta ka para mutuo ka ha. Muhatag mi ma'am bisag taga adlaw mi mag-upload ma'am. Muhatag mi tag 3,000. Balansiya daw na ma'am. Sulod sa 30 days pila among hatag ma'am sa tag 3,000? 90,000. Nya mingon kag dagko magin kam. Kaluyan sa Ginoo ma'am. Sus Ginoo ko. Na mo income yan na bisan tag 100,000, 120,000. Sa kanan 3,000 ma'am, dili ra kay na mao among nakuha na kay kanan 3,000 ma'am, amo nang gihatag sa mga tawa, pay labot among expenses, gasolina, kaon. Unya mo hatag pa mi sa likod sa kamera ma'am. Wa man juga kabalo ma'am ug unsa jud mi sa likod sa kamera. So nahimutang rami ma'am nga mura ramig nagdula-dula. Pero wala na namo gisulod sa mong utok ma'am no kay ngano. Ang magtabang mo inisulod sa mong utok. Basing nagtuo ka mga vlogger dagko kay income. Sa klaro nga istorya ma'am, parang ka ang vlogger nga nandato ma'am katong nagpromote og games. Ako wala ko nagpromote og games. Para makabalo ka ma'am, basing nagtuo ka tanan vlogger, kwartahan. O mag-promote siguro ko game ma'am, sigurado daghan siguro kwarta. Pero wala ma'am kay tungod ang mga tao mo'y masira ang kinabuhi. Mao gani nagsulpot ang mga vlogger tungod sa dagko ka ng kwarta nga mga kwarta ninyo sa mga kabos ang nga maoy inyong gihimo nga content. O tanawa among income tanan mamo. Ako nang gipakita nimo sa screen. Ang kana i-review na mga views o pila na
ultimo 1 million views lisod kay makuha pero kabalo ka pila ray income sa 1 million views. Chamba na lang gay na, ma'am. Pero dili mo yun kuha na. Ang 1 million views yun, ma'am, pinakadako na ng 10,000, 8,000. Unya sa isa ka buwan, ma'am, views may 1 million views kas Naba kayo maingon nga mabawi may wala kay ngano kabalo may nga ang Ginoo ray makabalo sa among gibuhat. Mao please ayaw na lang og paliwanag nga daghan maingon ninyo nga pangwarta na dawata ang tinuod no okunin mo. Ala kung mao na imong kuan, ma'am, wa may mahimo. Diyos ko. Yampo lang nga ako sa Ginoo, ma'am, no? Pero salamat yun kayo sa imong solid nga support sa mua. Salamat po kayo sa imuhang pagpalo sa mua og nagkuan ka. Pero sakit kayo mong kuan, ma'am, niya. May anak bitaw ka, ma'am. Wala ka kabalo og kitaan sa Facebook ba? Wala jud ka kabalo, ma'am. Klaro nga istorya. Munang ayaw pag comment-comment, ma'am, og dili ka kuan kaning vlogger bitaw. Wala ka kabalo og income sa Facebook. Ipaliwanag rin ako sa inyo, ha. Maunay income sa kong Facebook ko na ako. Gibutang na ko sa screen, no. Kung kabalo mo kwintahan lang ninyo mga ma'am sir, no. Kana kay kami nitabang nga wala nagkuan ug unsay ibalos. Kung kabalo mo kwenta, ma'am sir, o pila among ihatag, maor jud na among income. Ginoo ko. Tanawa na. I-times na ninyo diha. Bisag kinsa nga content creator inyo pangutan-on ana, mao jud na income sa Facebook. Mao na dollar sa Facebook. Kung di ka ganahan sa kuha, ma'am, unfollow lang. Salamat kay sa inyong solid nga support, ma'am sir, no. God bless. Amping mo kanunay, labi na katong mga solid supporters na ko. Ang mga tao nga nag-support sa kuha, mga tao nga nag-like o nag-share, amping na mo kanunay, ma'am sir. God bless.